Hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ʻōmuaraʻa hepetoma. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau, 20 tiʻahapa feiā nō te tahi ʻōpū fētiʻi pape nō te tiʻavaruhia i teie nei poʻipoʻi, i teie nei fenua tā rātou i noho noa na i rave rahi matahiti i teie nei faʻaueraʻa ture tā te ʻuiti e te mau mūtoʻi farāni faʻaʻohipa nā roto i te hau haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa nā tātou. Nā reira, nō teie nei feiā ʻāpī tei mātaro noa na i teie nei nohoraʻa o tā rātou i tārahu noa na i Pīraʻe, nō te māmā hoʻi o te tārifa o tō rātou mau piha, i teie mahana ʻaita teie nei faʻanahoraʻa faʻahou, inaha, ʻua faʻahoʻihia i roto i te tiʻaʻauraʻa te pū OPH, tiʻaʻauraʻa rā, e ʻimi faʻahou ai ā te tahi vāhi ʻē atu, e te māmā atoʻa hoʻi nō rātou. Te moni rahi o te māʻa e te veve o te rave ʻohipa i te reo atoʻa o te mau ʻōpūpū ravaʻai, terā e vai ra i roto ia rātou i te mahana mātāmua nō mē, e tiʻa mai atu rātou i mua i te peretiteni Moetai Brotherson, nō te faʻatae atu i teie nei mau manaʻo nō rātou, e nō te tuatāpapa atoʻa mai i te tumu parau, fāriʻi mai tātou te peretiteni o te pupu tāpura huiraʻatira tāvana atoʻa nō Pīraʻe, ia Edouard Fritch. ʻAhune te iʻa i teie nei mau mahana nei, ʻo vai hoʻi i parau ē, ʻua varavara roa te ʻāʻahi i roto i tō tātou moana. Tē pāpū i te ʻāhiata, e ʻere te ʻapi nei te mau hāti pahi ravaʻai i te iʻa hinaʻaro rahihia e te mau hoani, mai te peu ʻua ʻahune te ʻāʻahi ra, tiʻaturi ia tātou ē, e topa atoʻa te tārifa o te kiro. Parau mātāmua rā, e toru ʻutuāfare tei tiʻavaruhia i teie nei poʻipoʻi nei i rāpae i teie nei fenua o tā rātou i mātaro i roto i teie nei ʻoire nō Papenoo i Faʻaripo, faʻaueraʻa nā te ture i tono roa atu ai te ʻuitie, e fifi fenua ā teie i rotopū i nā ʻōpū fētiʻi Tuahine e Adjé, e i teie nei poʻipoʻi, ʻua tono roa atu te pereʻoʻo pāni, nō te tāmā roa ʻino o teie nei fenua. Heiari Tahiata, Marcel Bono, te mau haʻapāpūraʻa. Je suis venue après, j'ai dit, sont tous corrompus. C'est vrai. Noa atu te faʻaotiraʻa a te tiripuna, ʻaita iho ā te manaʻo e tūʻati nei nō te ʻutuāfare Tuahine. E toru atoʻa o rātou fare e vāvāhihia, ʻua hau i te 60 matahiti rātou i te oraraʻa i ʻō nei. Terā papier, te haʻapāpū roa ra paʻi ia. Terā taiʻoraʻa rāua, mea rahi te ʻohipa haʻavarehia ra i roto. Nā terā pae i ʻō mai. ʻAita rātou e fatu. Nō te mea, Adjé mā, e ʻo mātou, fētiʻi piri roa mātou. Rātou te raʻi mātāmua, mātou te piti o te raʻi. Hia rātou fētiʻi ra. Hōʻē tāʻamuraʻa mātou niʻa Papaʻina ʻaita mai. Pour moi, d'abord, c'est d'abord m'occuper de tout le monde. Et une fois que j'aurai fini ça, là, après, je pourrai soit pleurer, soit rigoler, ou soit, je sais pas, mais bon. Te piti o te pupu o te ʻutuāfare Adjé ia, hau i te 30 matahiti tō rātou tītau-noa-raʻa i teie fenua, ʻua haere roa i mua i te tiripuna e ʻua haʻamanahia i tō rātou reo i te matahiti 2021 ra. Ce dossier-là, je suis venu plusieurs fois pour ʻUa haere mai ʻana vau e fārerei ia rātou nō te faʻaara, e tē vai ra te mahana, e tihatihia rātou. ʻUa arataʻi vau ia rātou, e tihepu te tahi pāruru, e haere atoʻa i mua i te tiripuna nō te faʻaʻite i tā rātou mau puʻe parau. I teie mahana, ʻaita nehenehe e hoʻi faʻahou i muri. On est obligé d'exécuter l'addition. ʻUa tae mai te tahi mau fētiʻi nō te tauturu i te tīaʻi i te mau tauihaʻa, māuiui te ʻāʻau e faʻaruʻe i teie vāhi i reira rātou i te paʻariraʻa. E oti nei te ʻohipa, e oti nei te, e vaiiho e mātou e vāvāhihia, e rure e mātou, e riro e paraparau atu ē, tē vai ra paʻi te mau tiʻa, mai tō tamaiti, rātou hoʻi e mea i terā vāhi, rātou hoʻi paʻi ia te, e riro e mātou hiʻo atu, hōroʻa atu i te manaʻo, mea nāhea. E horo faʻahou ʻoutou? I roto ia te feruriraʻa, e tuʻu paʻi, e riro e hiʻo atu, ʻaita i pāpū, ʻaita e pāpū mea roto nō te feruriraʻa. ʻUa hōroʻahia i te mahana taʻatoʻa nō te tīaʻi i te mau tauihaʻa, ʻua haʻamata i te vāvāhiraʻa o nā fare e toru i teie avatea. Nā reira atoʻa i Punaʻauia i teie atoʻa poʻipoʻi, ʻua tiʻa atoʻa atu te mau mūtoʻi farāni e te ʻuitie i teie nei hōtēra tahito nō Tahiti Village, nō te faʻahepo ia i teie pāpā 50 tiʻahapa matahiti, ʻia vaiiho atoʻa teie nei fenua, ʻia haere atoʻa mai ʻoia i rāpae, nō teie nei rā pāpā, ʻua hinaʻaro paʻi ʻoia e faʻaʻohipa te parau o te ʻaitau, ʻaita rā hoʻi i manuia, ʻua haere mai i rāpae mā te fāriʻi e mā te hau. E mai te peu hoʻi tē tiʻavaruhia nei te tahi pae ʻāreʻa rā nō vetahi feiā ʻāpī, tē fifi nei ia i te fānaʻo mai i te tahi nohoraʻa tanotano noa mai o tā rātou i tārahu atoʻa mai nei i Pīraʻe Cité Grand. I teie mahana, ʻua ʻore teie nei faʻanahoraʻa, muri mai tō te faʻatereraʻa o te tūʻaro faʻahoʻiraʻa te tiʻaʻauraʻa o teie nei faʻanahoraʻa i te pū OPH, tiʻaʻauraʻa rā, e ʻimi ia te feiā ʻāpī te tahi vāhi ʻē atu, ʻia au i tō rātou pūtē moni. Roanne Potoru, Heidi Enko te mau haʻapāpūraʻa. Il m'a fallu attendre 6 mois et et les poussières pour pouvoir trouver un endroit à moi. Et ça a été dur, mais voilà, je suis arrivé. Grâce à Facebook, ben, j'ai pu avoir mon logement. Mai teie taureʻareʻa, mea rahi ʻo rātou e fifi nei nō te fānaʻo hōʻē nohoraʻa pāpū. I te matahiti 2022, ʻua haʻamauhia te faʻatereraʻa tahito a Édouard Fritch i te tahi tauturu nō te feiā ʻāpī e ʻimi nei i te tahi nohoraʻa. ʻUa haʻamauhia te reira i Pīraʻe, i Cité Grand. I teie mahana rā, ʻua faʻaʻorehia te tauturu i te faʻatere hau nō te tūʻaro, nō te mea ʻaita te reira i haʻamauhia i roto i te arataʻiraʻa a te ture. ʻUa ʻōpanihia teie nohoraʻa i Pīraʻe nō te mea ʻaita hōʻē noa aʻe papa ture i haʻamanahia nō te arataʻiraʻa ia te faito moni e tītauhia nō te mau nohoraʻa. E ʻāpiti, ʻaita atoʻa te tahi tōmite hiʻopoʻa i haʻamauhia mai nō te māʻitiraʻa i te taʻata, te feiā e tītau nei i te hōʻē nohoraʻa. I teie mahana, e vaʻu ʻutuāfare e noho nei i roto i te nohoraʻa Cité Grand, mau ʻutuāfare i faʻaruru i te ʻati vero ua pūai i tupu i te ʻāvaʻe maʻiri aʻe nei. Terā pārahiraʻa mai mātou, ʻua parauhia mai ē, ʻaita e taʻata faʻahou e noho i roto terā vāhi, nō te reira vau rave ai. Nō teie mau taʻata e ʻua roʻohia te ʻati nō Māhina nei, ʻaore nō mea nō Faʻaʻā, ʻaita tō rātou fare, tē tīaʻi ra vau te faʻanahoraʻa a te OPH, ʻaore te AISPF, nō te tuʻuraʻa ia rātou i roto hoʻi ia terā mau fare tā rātou nehenehe e ʻaufau. Nō te pae o te tāʻatiraʻa nō te mau nohoraʻa tōtiare nō Pōrīnetia, ʻua poʻi noa mai te mau aniraʻa tauturu i teie mahana, piri te 270 mirioni farāne i faʻaʻohipahia i te matahiti hōʻē nō te tauturu i te mau ʻutuāfare. Nō teie matahiti, ʻua faʻaineine tā mātou pū 25 nohoraʻa nō rātou. Terā rā, nehenehe tā mātou, mai te peu e rahi roa atu te mau aniraʻa, nehenehe tā mātou e faʻarahi faʻahou teie nūmera. ʻUa oti anaʻe teie tau tauturu nā te AISPF, e tano ia rātou e feruri paha ia e haere i roto i te hōʻē tārahu-raʻa ʻāmui, nō te faʻaʻōhiehia te mau, nō te roaʻa paʻi ia hōʻē fare nō rātou. I Pōrīnetia, hau i te 30,000 feiā ʻāpī e rave nei te ʻohipa i te fenua nei, vāhi fifi, mea iti roa ʻo rātou i fānaʻo nei i te hōʻē nohoraʻa pāpū. Hōʻē hiʻoraʻa, mai te matahiti 2008 ra, ʻua roaʻa i te tāʻatiraʻa AISPF ei tauturu noa e 2000 ʻutuāfare. ʻIa ora rā tōtiare, ʻua ruru te mau ʻaupūpū atoʻa nō te fenua nei, nā reira atoʻa te ʻaupūpū INSA i teie taharaʻa mahana nei, i te pū Matutu Tiʻarau e Matāʻui, nō te faʻaineine ia te tahi o tā rātou mau aniraʻa, i niʻa hoʻi rā i te moni hoʻo o te oraraʻa i tō tātou nei fenua, nā reira atoʻa te parau nō teie ʻāfata autaeaʻeraʻa nā tātou i roto i teie fārereiraʻa matahiti e tō te faʻatereraʻa hau fenua i teie mahana mātāmua nō mē, i muri tātou i te fā nā rātou, ʻaita atu ʻia faʻaroʻohia mai e tō rātou reo. Teie mai rā te manaʻo o Patrick Galenon, pape parau rahi o te ʻaupūpū FAO, uiuihia atu e Suliane Favennec rāua Miko Onfo. ʻIte ʻoe, e te moni rahi o te māʻa, e te moni rahi o te tauihaʻa i Pōrīnetia nei, nō reira ia mātou e putuputu ai, te feruri a mātou, te moni noa rā e te mātou, te veve noa rā e tuhaʻa rā nā tō te fare rave ʻohipa, nō reira ia mātou e putuputu nō te parauraʻa, mahana mātāmua nō mē, tō tātou faʻatere, nāfea paʻi tātou i haere i mua, tā mātou e hiʻopoʻa maitaʻi, tō tātou faʻatere, nāfea paʻi tātou i haere i mua, tā mātou e hinaʻaro e tū mua i te aro a te peretiteni, nō te parau atu iāna ē, teie nei, ʻa faʻaroʻo mai ia mātou. Faʻariro mai tātou i te taime i tā tātou manihini, tō tātou peretiteni tahito Édouard Fritch, tāvana atoʻa nō Pīraʻe, Édouard, māuruuru i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i roto i teie nei veʻa nā tātou, mea ʻoaʻoa atu te ʻāʻau i te fāriʻi atu iā ʻoe i teie pō. E mea rā tāua i niʻa i te parau o teie nei tute, te ture nō te tute o tei māʻitihia ʻāhua i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaroʻohia tō manaʻo nō tō mai te ʻaupūpū Tāpura Huiraʻatira, nā reira rā e ui tāua ē, nō ʻoutou, e horo ānei ʻoutou, e faʻatae ānei ʻoutou te hororaʻa i te tiripuna teitei ananahi? Vito, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi i tō tāua fārereiraʻa e tae noa atu te mau taeaʻe tuahine e faʻaroʻo mai nei, te haʻapurororaʻa nā ʻoe. I roto i te hiʻoraʻa, e tuʻu mātou i te tahi hororaʻa nō te haʻapāpū i teie ʻōpuaraʻa ʻo tei tauiuihia e rātou. Terā nō te mea ʻo tei tauihia i roto i teie ture ʻāpī, ʻoia hoʻi, te faʻahoʻiraʻa te ʻohiraʻa tute i te matahiti maʻiri aʻe nei. Tei mai matahiti 2023 e haere mai ai i te tau, nō te mea, ʻua fifi rātou nō tā rātou ʻohiraʻa tute ʻāpī nō te monoraʻa i te hōʻē niʻa iho i te 100. Te reira te vāhi e peʻapeʻahia ra. Te piti o te vāhi e peʻapeʻahia ra, i ʻite mai ʻoe, tei niʻa hoʻi ia i tā tātou tāpura faufaʻa o te fenua. ʻUa ʻite ʻoe te hōʻē tāpura faufaʻa, tē vai ra te moni e ʻohihia mai ʻoe, e tē vai ra te moni haʻamāuʻaraʻa. I au i te rahi o te moni e ō mai nei i roto i te ʻāfata o te fenua, ʻere? E ʻite ʻoe e nehenehe e ʻōpua noa, e ʻaita te moni e ō mai nei. I teie mahana, e aha te mea i ʻitehia ra, ʻua iti riʻi te moni e ō mai nei, nō teie fifi. I niʻa i teie nei tute ʻāpī tā rātou e ʻohi nei. ʻUa fifi te ʻohiraʻa moni, tōna auraʻa ra, mea tano ia e faʻatītīʻaifarohia te mau haʻamāuʻaraʻa, i au i teie rahiraʻa moni e ō mai nei i roto i te ʻāfata o te fenua. Pāpaʻi mātou i te hōʻē rata i te tōmitera teitei. E ani i te tōmitera teitei, nō te mea, nōna te mana hiʻopoʻa i te ʻāfaroraʻa o te tāpura faufaʻa o tō tātou fenua. Nō te mea e faʻaroʻo nei tō rātou reo ra, te ʻāfaro ra, tē tuʻati ra te parau nō te faufaʻa e ō mai ra i niʻa i te parau o te faʻaʻohiparaʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa. ʻIa faʻaroʻo tātou i tō rātou reo, mai terā e parauhia ra e tō tātou peretiteni, tout va pas si mal. Tōna auraʻa nā roto i tō tāua reo, mea maitaʻi te mau mea atoʻa, e aha tā ʻoutou e amuamu ra, e aha tā ʻoutou e auē ra, mau mea atoʻa, mea maitaʻi. Faʻaroʻo ihora tāua ia Galenon, i roto i tā ʻoutou mau uiuiraʻa manaʻo, tē mamae ra, tē māuiui ra, e tē fifi nei, tē feiā rave ʻohipa. Nō te mea, ʻaita te moni ʻāvaʻe e tuʻati ra i niʻa iho i te rahi o te mau haʻamāuʻaraʻa e amohia nei te mau ʻutuāfare. E aha paʻi ia te huru, terā paʻi tō tātou e ʻaita roa atu tā rātou e moni ʻāvaʻe. Edouard Fritch, nā roto hoʻi mai i te tumu parau tā tāua i tītau nei, te parau nō teie nei fifi o teie mau nohoraʻa nō te feiā ʻāpī, o tā ʻoutou, o tō tāua faʻatereraʻa, i faʻafānaʻo na i te tuhaʻa i ʻō i Pīraʻe nei, Cité Grand, teie mahana, ʻua ʻōpani nō rātou. Nō te aha paʻi ʻoe tā rātou ʻaita i rave i te tahi mau faʻanahonahoraʻa pāpū nō rātou, mai tā tāua e faʻaroʻo atoʻa nei nō tō mai teie nei tiʻa? ʻO vai terā e haʻapaʻo ra te nohoraʻa tōtiare i tō tāua fenua, Vito? Nā vai e haʻapaʻo ra? Te OPH. Tē vai ra te hōʻē pū e haʻapaʻo ra te parau o te nohoraʻa o te feiā riʻiriʻi. Teie mau tamariʻi tāʻu i manaʻo ē, e rave te hōʻē ʻohipa nō te tauturu ia rātou, e ʻohipa tā rātou. ʻAita rā e nohoraʻa tō rātou. ʻIa tae i te taime pō, e taʻoto roto i te mau aroā, e taʻoto roto i tō rātou pereʻoʻo. E tū e nehenehe e faʻaea noa. E ʻua ani au i te OPH, ʻia ʻoutou e tārahu noa i terā feiā, tē vai ra tā rātou dossier, e feiā tārahu atoʻa paha te fare, teie mau tamariʻi, ʻeiaha rātou ʻia mātau te parau o te taʻotoraʻa i roto i te mau aroā. Nō reira i nā reira hia ē, ʻaita e ʻite ʻo vai mā, tāʻu noa e parau ia rātou te feiā e ʻohipa tā rātou e ʻaita tō rātou e nohoraʻa, ʻa tuʻu mai ʻō nei, piti e toru matahiti, taime nō rātou i te haʻaputuraʻa i te moni, te ʻimiraʻa i te tahi nohoraʻa ʻāpī. Terā ʻohipa e ravehia ra, e ʻohipa poritita, ʻia ʻite mai ʻoe. Tātarahia teie mau tamariʻi, e tuʻu mai terā hoʻi e parauhia ra, e tuʻuhia mai te tahi mau taʻata nō rāpae, nō Faʻaʻā ānei, mai tā ʻoe e faʻaroʻo nō Mahina ānei, ʻaita e ʻite e aha tā rātou tiʻaʻauraʻa i tā tātou mau ʻutuāfare te fifi nā roto i te vai puʻe, ā. E, parau mau, mea rahi te mau ʻutuāfare fifi ra, tauturu paʻi i tā tātou mau tamariʻi atoʻa, tauturu i teie feiā ʻāpī, ʻaita e nehenehe e hiʻo noa ia rātou, 24 matahiti te taʻoto ra i roto i te pereʻoʻo. E aha paʻi ia te huru tō rātou ananahi? I tāʻu hiʻo ra, e tītano ra te faʻanahoraʻa. ʻIa haere mai e parau ē, nō te pāpie, nehenehe tātou e faʻaʻāfaro noa te pāpie, te mea e hiʻo te fifi o tō rātou nohoraʻa. Edouard Fritch, hoʻi atoʻa mai na tāua i niʻa i teie nei tahua faʻahoro fenua tā tātou, tā ʻoe atoʻa na i tō ʻoe tau, i ʻimi te rāveʻa e faʻahoʻi mai te parau ki te tiʻaʻau ra i roto i te ʻoire, i roto i te ʻoire nō Pīraʻe, ʻaita rā e manuia, i teie nei mahana, e au ra e te tītau ra te faʻatereraʻa hau fenua, e tuʻu ā, e tātara atoʻa te feiā i niʻa i teie nei tahua. ʻAita tō ʻoe ʻāʻau e peʻapeʻa ra i mua i teie nei mau tāʻatiraʻa e tā tātou i mātaro noa na. Tōʻu manaʻo te haʻamataraʻa mai i te ʻohipa, e terā rahiraʻa fenua e vai ra i ʻō, 10 tiʻahapa tā, 12 tā, mai te peu e taiʻohia terā tuhaʻa i niʻa i te mouʻa. E ʻōpere, ʻeiaha paʻi, nā teie noa mau taʻata e rave nei te ʻohipa faʻahoro fenua, faʻahoro puaʻa rahi noa, ʻia haʻamanaʻo-atoʻa-hia rā terā rahiraʻa huiraʻatira e vai ra i Pīraʻe, e faʻakatae 4000 tiʻahapa rātou, e noho ra i uta, e noho ra i Nahoata, e noho ra i roto i terā tuhaʻa. E aha paʻi ʻoe e rave, e aha paʻi ʻoe e rave i tō ʻoe tau? Nō reira, terā ia hororaʻa o tā ʻoe i faʻaroʻo iho nei. ʻA te here manuia mai ai, mea ʻaita rā vau e hinaʻaro e haʻafifi nō te mea, e ʻere paʻi terā tōʻu manaʻo. ʻAita tōʻu manaʻo e ʻere e tiʻavaru ra i te taʻata i rāpae. Tōʻu tōʻu manaʻo, e ʻimi te rāveʻa ʻia nehenehe e ora ʻāmui. Vaiiho te tahi tuhaʻa tōna te mau tamariʻi, ʻia nehenehe rātou, ʻaita tā rātou e tahua i Pīraʻe. ʻIa nehenehe rātou e haere mai i niʻa i tā rātou mau tahua haʻutiraʻa, e vaiiho te tahi tuhaʻa nō te ʻohipa faʻahoropuʻa rahi noa, ʻaore rā nō te haʻapiʻi i te mau tamariʻi, mea faufaʻa atoʻa te reira i roto i tō tātou nei fenua. I teie mahana tē faʻaroʻo ra vau, tē riro mai te hutihia ra te taʻata e haere i rāpae. E mea huru ʻē riʻi, ʻaita vau i reira. Nō te mea, tōʻu manaʻo e ʻōpere, ʻia nehenehe taʻatoʻaraʻa e fānaʻo. Edouard Fritch, māuruuru maitaʻi nō teie mau pāhonoraʻa. Māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i tō teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi, Vito. Tuati atoʻa mai e tā tātou manihini taofe nō ananahi poʻipoʻi, ʻia fāriʻi mai ʻo Carlos Natua rāua Ibrahim Ahmed Azi, ʻia Nicole Sanquer, nā tō te reo Tahiti, e tae noa atu ʻia Nuheu Lore, nā roto i te reo farāni. Tōʻiro tātou i te tumu parau, ʻua ʻāhune te iʻa, te ʻāʻahi hoʻi ra, ʻo tē ʻerehia nei tātou. Hōʻē hiʻoraʻa, te mau pahi a te Vinimini, 16 tani iʻa i faʻahoʻihia mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e i teie nei poʻipoʻi, e 5 ia tani tei hurihia mai i te uāhu, e ui atu e te manaʻo ē, e haʻapaʻo te huru, e topa ānei hoʻi te moni hoʻo o te iʻa tua nā te mau fare toa, tē mai te pāhonoraʻa a Lorenzo Marama rāua Marcel Bono. Hora 4 i teie ʻāʻahiata nei, e piti pahi ravaʻai a te taiete Vinivini tei huri mai e 5 tani iʻa. Haʻura, paere, ʻiave, ʻāʻahi. Tē ō ra tātou i roto i te tau ʻāhuneraʻa o te mau iʻa tua, te auraʻa ra, e riro hoʻi paha ia te moni hoʻo o te iʻa i te topatopa riʻi mai nā roto i te mau fare toa. Tē vai ra te ʻāʻahi, tā mau big eyes, yellow, e te mau parau haʻura. ʻIa hiʻo na ʻoe te auraʻa ra, e riro te tārifa o te moni iʻa i te topatopa, nō te mea ʻua rahi mai te iʻa. Te reira hoʻi, tē vai ra mau mahana topatopa riʻi, tē vai ra mau mahana maraʻa riʻi te faito moni i niʻa. I te huru paʻi terā mai te iʻa, nō te parau ē nō te ʻāʻahi, 1200 ia tōna kiro, e te ʻiave, 1600 tōna kiro. E moni tanotano terā? E faito moni tano hoʻi paʻi terā. E te maraʻa tua? I te huru paʻi, i te huru tae noa mai parau, tae noa mai te iʻa, tei mea rahi, maraʻa hoʻi. Te peu e terā nō tōna faito, ʻaita, vai noa tōna faito moni i terā paʻi. Mai te peu tē hoʻo ra te feiā tautai poti mārara i tā rātou iʻa nā te pae purōmu, ʻaore rā i te mātete, ʻaore rā nō te mau pahi ravaʻai, ʻua naho aʻena tā rātou mau vāhi hoʻoraʻa. E i te tahi mau taime, mea hāpono roa nā te mau fenua o te ara. Tē vai ra terā mau fare toa rahi, mea kāfuma, te mau parau iʻa, mea faʻareva ē nā te ara, fenua Tinitō, Niu Terani, e fenua Farāni. ʻIa oti mai te mau iʻa i te hurihia mai tātahi, tāmā mai te pahi, e i muri iho noa taua mahana faʻafaʻaearaʻa, e hoʻi faʻahou ā te mau ʻihitai e tautai nā tua. ʻĀreʻa i faʻaʻā aʻera i teie nei tahua te nuʻu o te ʻōpua nei, ʻoia e faʻaʻāpī i tāna mau tura vairaʻa mōrī, maha tura nō te hōʻē faito 400 mētera ʻāfata te rahi o te taʻatoʻaraʻa, te tumu, ʻia nahonaho paʻi ʻia faʻaʻī mai tāna mau manureva e manu tautau nā te reva. ʻIa au atoʻa te mau haʻapāpūraʻa e riro te manureva Guardian i te monohia mai te Falcon 50M i teie hopeʻa matahiti, tē mai ra taua mau tura ra haʻapāpūhia mai e Inacio Raveʻino rāua Miriko Uanfo. Ça, c'est le dépôt historique, hein, avec une partie, finalement, délivrance qui est, enfin, ʻUa faʻaʻohipa ana te nuʻu i tāna i hoti tōraʻa mōrī e 30 matahiti te maoro. Mau iho nei, i te matahiti 2020 ra, vaivai noa mai nei rā te ʻōpuaraʻa e faʻatupu ā. Donc, dans le cadre des travaux d'extension. Nō teie ʻōpuaraʻa e tātāʻi e faʻarahi atu ā i tā mātou vairaʻa mōrī ʻārahu, e patuhia e piti ā tura i pihaʻi iho noa mai i te mau tura e vai nei. ʻIa raʻerohia paʻi e 400 mētera ʻāfata mōrī. Te tahi o te mau tumu, te ʻōpuaraʻa e taui i te mau manureva e faʻaʻohipahia nei e te nuʻu i teie mahana. E ʻere rā te reira anaʻe. Nous avons pu voir effectivement en fin d'année dernière qu'il peut y avoir des ʻUa ʻite tātou i te hopeʻa matahiti i maʻiri aʻe nei, e nehenehe te tītōraʻa mōrī i te haʻafifihia. Cette fonction d'avitaillement militaire est totalement externalisée. E teie mahana, parau mau, nā te hōʻē taiete e ʻere nā te hau e haʻapaʻo nei i te reira tuhaʻa. Du carburéacteur à l'aviation civile. Ananahi rā, nā mātou iho e tītō i te mau manureva a te nuʻu. Ce dépôt demain apportera, permettra à la partie militaire de retrouver une certaine résilience vis-à-vis de cette fonction avitaillement. ʻA tīaʻi noa atu ai te pāhonoraʻa a te faʻatereraʻa nō Te Aruta i Mareva, tē tītauhia nei te manaʻo o te huiraʻatira nō Faʻaʻā, nō te reira, tē vai nei te puta ʻōpuaraʻa i te fare ʻoire iho. Terā, ʻua tāpae atu tātou i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, e teie mai te parau faufaʻa tāpeʻahia mai nō tātou i teie nei pō, teie fifi fenua i pape nō tā te ture i faʻaoti nō te ʻōpū tuahine ʻia haere mai i rāpae i teie nei vāhi tāna i noho noa nei rave rahi matahiti, faʻaroʻo mai ra tātou, hōʻē faʻaueraʻa ture tā te ʻUiti e te mau mūtoʻi farāni i faʻaʻohipa, mā te tono atoʻa atu te pereʻoʻo tāipu nō te tāmāraʻa i teie nei fenua, faʻahoʻi atu ai i roto i te ʻōpū fētiʻi Alger. Tā ʻoutou nau hōhoʻa i teie nei pō, i muri mai i tā ʻoutou veʻa reo farāni, teie tā tātou i te mea nei e teie nei parau ai, e nā reira atoʻa i niʻa i tā ʻoutou ʻāfata teata. Terā hoʻi mā, hope roa teie nei fārereiraʻa nō tātou, e māuruuru ā i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ō ʻoutou nā, i tātou ia parau ra, ʻia maitaʻi nō tātou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi. Pārahi ana rā. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.